Wel, mae Betty French y beiriad yn yr adran A yn dechrau tynnu nhw fewn, yn rhoi drefn ar yr ebolesu yma am y tro ola, ac 157 sydd ar y brig. Claire Pierce Morgan a Mrs Stuart Morgan o'r Lanridian lawr ar y gwyr. Dyma ni blaen Cilla Candy Floss. A'r gwaed eitha enwog yn yr eboles yma. Wrth gwrs, dad yr eboles yma wedi ennill y sioerin hyn ar ffair eiaf yn y gorffennol a'r fam wedi bod yn bencampwr y stoc ifanc. Ydy, yn hollol wir, a dwi'n meddwl bod yr eboles yma, pan oedd hi'n ebol, mi oedd hi'n bencampwr yr ebolion adran A. Felly mi oedd hynny nôl yn 2016. Blaen Cilla Chatter fam yr eboles yma yn ail yn y dosbarth i'r Cesig Magu ddoe. Felly mae Betty'n gyflym tynnu nhw fewn. Yn gosraffu dim amser. Mae'n cadw at yr amserlen. Yn ormodol y bosib. Na, chwarae teg. Mae'n amlwg di mwynhau y profiad ac dyma nhw, fel mae Betty French yn gweld nhw. Dyma'r drefn. Un 168 yn ail. Tilly Bow Morwenna. Dyma berchnogaeth Mrs Eileen Wormold. Dyma'r bleddyn Bobby Dansler allan o Tiffwyl Miranda. Trydydd wedyn yr ceffyl llwyd. Sef yr eboles llwyd hyd yn oed, Epynt Silver Angel, iddo Rosie Wilson. Y tad criceth arwr, mae e'n hyn geffyl erbyn hyn wrth gwrs. A'r fam Epynt Silver Diamond in the Sky. Wel, ydych chi'n gweld yr tywyswyr yn trio cael sylw'r ceffylau. Eisiau denw sylw. Sydd Betty French, beiriad yr adran A, yn cael golwg dros yr ebolesu yma, yr ebolesu ddeiflwydd, ac mae'n hapus, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl prosglymau yn dod allan, Owen? Mae yna gyflwyniad yn cael ei wneud i'r un ar y brig. Wel, Claire Pierce Morgan yn derbyn y wobr gyntaf yn y dosbarth i ebolesu neu adferch ddeiflwydd, gyda blaen Cilla Candy Floss. Wrth gwrs, blaen Cilla Candy Floss yn bencampwr i'r ebolion nôl yn 2016. Ac gwen y fannu gan Claire, dwi'n siŵr fydd hi'n hapus iawn gyda'r canlyniad yna. Wedyn yn ail ar hyn o bryd, ni'n gweld ar y sgrin, ar y dde, y ceffyl melyn, yr eboles felen, Eileen Wormold, Tilly Bow Morwenna, gŵr yn y Cris Pink, a'r wasgod wen yn y sbectol, dyma ni ar y sgrin. Felly Tilly Bow Morwenna, sy'n ail y dosbarth yr ebolesu neu'r edferch 2 mlwydd oed. Trydydd wedyn, Rosie Wilson, dyma ni, Epynt Silver Angel, wrth y tad criceth arwr, a wedi fagu wrth gwrs am teulu'r Davises i heb fod yn mell o'r sioe yma. Wrth gwrs ar ôl y dosbarthiadau'r stoc ifanc, y bore yma fydd enillwyr ddoi yn dod nôl i ymuno nhw i weld pwy fydd prif bencampwr yr adran yma. Dyn ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn.
Llongyfrychiadau mawr I Claire Pierce Morgan a Mrs Stuart Morgan o Lanryddion gwyr sy'n ennill y dosbarth yma I ebolesu na adferch ddeiflwydd yn yr adran A. Blaen Cilla Candy Floss, a dyma hi a'i chwnffon I fyny a mynd o flaen yr eisteddle. Thank you.